أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazrat ulama ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fazal karam loiyóre onorar khadem, onorar bái Shobbir Ahmed 313 nombor par loiyóre cumar óilam. Allar waste hoiyún, sóiganore fúniyún, goltiganore noloiyún. Mor báiyain ól, aziya kuccú decór hál háli onorare buzáiyún. Goda háliya lóti aziya foijjonto decór hálot hoddúr óiye. Mor báiyain ól, beca beci family ókkol, kiyór báiyain, kiyór bafain, kiyór fuainan, baáror decót mara asé, tarár family bútore. Baáre asé de tará yó ocántit, bútore asé de tará yó ocántit. Toi Allah dunú jomator Allah pake perecanire kúci loi bodoli dók, Allah taala muckilatore asan gorí dók. Amin. Mor báiyain ól, dil fáthi zagói de índala onorare duiyan voice fúnaiyó nái. Dunú voice ot mare dua goríyún. Voice fúnaibar agote onorare kuccú dorkari ar kánor hóbor hoói. Ekkán óiye de military ehón tenat baráibilla buliyóre group bodda goríbilla kuccú military foóñsadde yián hóbor zana giyé Arkanor zobinot. Zendilla military ye army ókkol foóñsar bibinno zaga ókkolotti zere extra asé, ziínore training diyé, híin ehón filhal dui ek dinor bútore aibó. Toi dusára hotá, Mog bagi yó military ókkol loiyóre fight goríbilla tarár ziín niki Mog ókkol asé, héndilla bibinno zaga ókkolot iínor yó dhakaiyé, héçe bútore Mog bagi yó training diyé de Mog ókkol, tará yó aiccé. Arekkán hotá fúna zadde ki, zibá niki Mog bagi baze areggúa tobbong asé, ibá yó Mog bagi loiyóre zut diyé de yián, join diyé de yián fúna giyé. Toi ehón military loi Mog bagi loiyóre mamala ibá ór lóti lussán añárar, onorar, añárar mozolum ókkolor. Toi Moge maredde yó Rohingyare, military ye maredde yó Rohingyare. Keéngorí onora sual goríba. Moge yó Rohingyar fuain ókkolore zobordosti goríyóre domki homki di join goijjé. Taráre marar cúru dóre join no dóile, yárfore join óiye dóile yó military r marot mare tará mar hár. Military r héçe yó same mamala, zobordosti gorí fuain ókkolore bótti goríbilla buliyóre pressure der, no dóile mari félar domki der, óiye dóile Mogor hátot mare mar hár. Eddúr mare bos no gorér, tarfore yó am añárar maa bóin ókkol, añárar bura murubbi ókkol, masum dhúlonor fuain ókkol, héndilla fonná foredde nojowan ókkol, héndilla nojowan bóinain ókkol, héndilla hála ól, aziya tará asé de zagat mare aiyóre Mog ókkole héstan lor. Hakikot yiánot mare Moge héstan lodde zagat military ye héstan no lor. Kiyólla ehón zobini war ibát mare Moge zobini war gorér, hoçé gorér, ziyán niki war crime, zeçé niki zobini war gorí no fare, am public táke de zagat. Tarár Mog ókkolore, tarár maa bóin ókkolore tará foóñsai di félaiyé Bangladecór Bandorbanot mare. Zaga nái, ek ek górot mare sair sair fañs fañs family dóre táker. Héndilla tambu ókkol bani táker. Onora fúinno dui ek dinor agotí kuccú Rohingya ókkolore 30 zoinna, 40 zoinna, 56 zoinna Rohingyar fuain ókkol dóri dóri loi zargói. Hakikot taráre military mare Mog bagit mare join goríbilla no. Mog bagi loi zaigói de zobordosti goríyóre. Taráre loi zaigói de kiyólla, ze Mog ókkolore wada hát goijjé Tumi Nengeye, tuáñrare Rohingya ókkolor gór ókkol, Rohingya ókkolor zobin, iín beggún tuáñrare diyum, tuáñra beggún añárar fúañti sát de. Yiánor mare deal goijjé, yiánor mare agree óiye tará, yiánor mare razi kúci óiye. Same time ot mare foóñiccé goi Mog. Onoráre kuccú aññí faridde óile foto show goríyum, blind goríyore. Agar eçé zodi YouTube e haçi félai de óile foto igín, onorá group ot zai saiba, noóile personal añáttu magi loiba. Mogor lac moijjé de héçe bura, juwan, gura. Hon rohomor lac de, onorá lac dekíle siniba. Takriban Mog no more hoileyó 200 edde 250 foijjonto Mog moijjé. Iín ugín ziínore lalci diyóre héndilla ana giyé military r fight ot mare. Toi zehón ainné tará ódode aiccé, aái bade tará mar háiye. Eçé lac iín dahá zadde bicícca 15, 16, 17, 18, 20 bosóijja fuain. Bicí gura gura fuain. Zendilla Rohingyar fuaindóre Moge use gorér, héndilla military use gorér, héndilla fuain. Mogottúyó bicí gura gura fuain ókkol, ziíne háite duk far, ham goitté duk far, gór solaite duk far, honókkán cis tará zorurot fura gorí nofarér, lasot mare tarátte one way rasta ibá uggúa asé dé, ibá bade ar rasta nái, yíanolla rasta ibáre tará choice goijjé. Choice gorí bade tará aiyóre foóñsce goi, tará mar hái félaiye, tará hoi nofare, 200, 250 fuain mori giyé goi, Mogor fuain. 15 bosór lóti 20 bosór, 20 bosór lóti 25 bosór foijjonto fuain igín. Yar bore nái, yar gura nái, mor báiyain ól. Zedún lac endilla fori táikke, hínti tin hissá mare ek hissá fothó tarár apuna ókkole viral gorí diyé, tarár maa baf ókkole bordac gorí nofari baade. Zendilla añárar Rohingya ókkolor leader ókkolore gali guluc gorér añárar koume. Kiyólla gali guluc no, koume lok nofaiyóre gali guluc gorí óile dilore tosolli dedde. Lekin leader igínore ehónor woktot mare añárar koume faile keéngoríbo fán lager. Zendilla bage 4 din 7 din wacca, héndilla hóiran faiyé dé óile keéngoríbo, híyattú boro obottor goríbo koumor leaderore. Same to same mamala igín Mogor sáte ór. Mog ókkolor fuain ókkolore dhakaiyé, dhaka bade ítarar honókkán responsibility nolo. Nolo de yíanot mare ehón tará Htoi Naingare, tar team ore ehón sili félar, ehón tarár opposite boni zargoi. Kiyólla zendilla añárattú duk lager, añárar maáindottú duk lager, añárar báindottú duk lager, añárar mozolum ókkol duk fadde yíanot mare, moredde yíanot mare. Taráttú duk lager mor báiyain ól, kojin sanamu insan, am public lalce dile hár ekkán jinis gorí fare, hár ekkán jinis gorái fare. Kemon mare só onora lalce di diyóre Rohingyar masum masum fuain, ziínore dini talim dongan dorhari, ziínore sanskar dongan dorhari, ziínore mani iskul dongan dorhari, ziínore murubbi ókkolor fúañti sát dongan, murubbi ókkolottu sát dongan dorhari. Aziya índilla fuaindóre, aziya lalce diyóre, aziya kotala kotoli cikabar, aziya yaba haba cikabar, aziya híndilla mani ki alcohol ókkol híndilla supply gora cikabar, zulum gora cikabar. Mor báiyain ól, lalci duniyat mare duiyán cis insanore hótom gorí féla. Ekkán cis óilde lalci, ar ekkán cis óilde alci. Duiyán cis tuáñr bútore táke dóile tuñí aziya tarík lóti duniyán cisore hótom goríbilla kucíc goró. Agar kucíc nogoró dóile añíyo tuñíyo hótom ói zaiyumgói. Lalci, alci e duiyán cis insanore tobá gorí félaibo, bútore ekkore háli gorí félaibo. Bútore hondilla háli gorí félaibo, yían ekkán onoráre sádharon mesal di onorá buzí faro fán. Geñra onorá dekkó, ziín niki sargán, sarthéng ala, mani les loiyére, ibáye nizor fuaindóre keéngorí dhoóñr goré dé, nizor gustóre hába bade dhoóñr goré dé. Ibá nizor zan di féla fuaindólla buriyóre. Iyáyo lalci de alci añárar bútore táke dóile añáráre ki gorí félaibo? Hótom gorí félaibo. Añára duniyat táki ahéraiyó hára félaiyum, duniyaiyó hára félaiyum. Tuáñr bútore zodi alci asé dóile, tuáñr bútore Allar honókkán hókum ahkam no tákibo, yían clear. Tuáñr bútore lalci táke dóile, tuñí Allah subhanahu wa taalar honókkán formanore falan gorí no faribá, ar tuñí hár woktot mare dóka háiba, muckilatot foribá. Ehón añára ki hoitó saidde, zendilla Mog ókkole Htoi Naingar, tarár team ókkolor opposite awaz ókkol tuler, kuccú viral ói giyói tarár fothó, tarár maáinde ar bordac gorí no fari baade. Toi fothó igín onorá agar laat dóile onorá añáre personal contact goríba. Báiyain, call no goríyon, mana goilleyó ódode call goré. Toi añí yíanor mare mazorot, añí onorár agar call goijjí dé báiyaindór list tokriban ehón 1800 foijjonto nombor añí block gorí di félaiyí. Kiyólla ekbar no, duibar no, voice ot mariyó buzailam, no buzer. Ítallai onorá zodi agar zodi ekbar zodi block list ot zodi fori zogói dóile, onorá honókkán hóbor dito sór, yáto zanito sór, bilkul ar onorá zohazog gorí no faribá. Yían clear, onoráre añí Allar waste, onoráyo Allar waste sódde, añíyo Allar waste hoidde. Na onorá añáre foicá diyóre ham gorá bodde, na añí onoráre foicá loiyóre ham gorídde. Onoráyo Allar uzu saiyóre koumor hók, koumor zimmadari hoiyóre hók adai gorédde, añí gunagariyó Allar uzu saiyóre koumor hók, koumor zimmadari hoi adai gorídde. Yían onoráttu buzán foribó, nále gorán foribó. Call no goríyon, bas voice córi diyon, bas añár ekkán asara onai, fothó gán do onorár hañsé foóñsibó. Endilla 3% mare 1% fothó viral óiye tarár. Bicí Mog moijjé, bicí Mog moijjé, Rohingya ókkol zendilla goríyore mar háiye, 2012, 15, 16, 17, inor mare Rohingya ókkolore bicí maijjé. Bicí maijjé, Rohingya ókkolor lac no fore de Arkanor zominor mare en ekkán zaga no tákibo. Hár zagat mare Rohingya ókkolor hár rohomor lac ókkol dahá zai. Same to same mamala íba Mog igínoré Allah taalaye hóindala goríyoré marabar. Yíanor mazé Rohingyar ek torofot faida, ar ek torofot mazé Rohingyar luksani. Allah taalaye zinedde insánor behétorin gán faisala goríbo, honódin luksani gán faisala nogoré. Lekin añárar sóoc komzur, añára báfi nofarí, buzí nofarí. Toi ehón añára border uzu zai, hóboror uzu zai, héndala Mogiyó tarár fuain ókkolóre dhakai, training diyé de fuain ókkol fura toiyari loi. Tarár family member ókkol Bangladecót foóñsa diyé, zeçé zeçé larái noór, héndala Engot, Tongókot, héndala mane ki Cauthot, Mebongot, Caunibot, zaga ziínor mazé larái nosoler, héçe tarár family ókkol foóñsa di félaiyé. Lekin tarár family foóñsa diyé, background or bútoror hotá, tará manúic ziínoré tará zimmadari loi ainné, íinoré zimmadari adai nogorér. Kiyótte ilacor zorurot, kiyótte hánar zorurot, kiyótte mane ki batti tel zorurot, kiyótte dargúa zorurot, kiyótte soil zorurot. Héndala Rohingya ókkolor farar mazé ai, Rohingya ókkolor górot aiyóre bík mage tará. Ar Rohingya ókkole taráre, tará Rohingya ókkolore buzádde, añáráre, óde añárár mane lidar ókkole zaga íinor mazé safe rakí bade añárár honókkan zimmadari adai nogorér hotá yían ground or bútorottí hoggúa Moge elan goijjé. Aró kuccú onoráre aññí hoóidi, mamala yíanor mazé sirif ek mikkátte song song ór de no, duní mikkátte song song ór. Military loiyóre, Mog loiyóre marer, lekin Rohingya yó morer de óileyó dode dui guna, tin guna, 10 guna foijjonto tarár manúic yó morer. Lekin military re mari faribó keéngorí Moge mari billa buriyóre lok fan noforer né. Military to hawai war gorér de. Mog bagiye to zobini war gorér de. Forok. Hawai war uitará gorí fare zatti dec asé. Ekkán dece arekkán decót mare zodi maran fore de óile hawai óile hawai attack solibó, zobini óile zobini attack solibó. Kiyólla Mog hoóde íba sontrasi, sontrasi íba Mog íba. Atongkobadi, mane ki, acchempeatamma hoóde riya. Mog hotá mare óile acchempeatamma buri hoóde ri Mogore. Ín óilde terrorist ókkol Mog ókkol. Ze koume insánore nosoli kuci goijjé, kotole am goijjé, íba genocide, íba mane ki terrorist. E koum íbaye Rohingyare hoso haçe fán, kér haçe fán, gas haçe fán, mas haçe fán, gusto haçe fán, guru haçe fán, sol haçe fán, kura haçe fán gorí ar haçe de. Héndala uggúa koum. Ze koume januarore zorai rahi no zane, bañdí sait hát theng bañdí baijja baijja zeton jan no za, eton baijja baijja jan zaigói de óile íbare tará haçiyóre há. Héndala Rohingya ókkolore baijja baijja, hodún Rohingya ókkol mari félaiye mor báiyain ól, e koum íba genocide goijjé de koum. Íbattí dec nái, íba keéngorí hawai attack goríbo, ítallai íbaye aziya asé de takot íinoré estemal gorí, añárar Rohingyar munafek ókkolore use gorí bade aziya tará attack gorér. Hakikot íba war no, íba song song mu, íba óilde tabai lussani. Añárar Rohingya yó íbat mare dunú mikkátti basi no farer de hísabe cúmar on forer, cúmar ódde óileyó kuccú Rohingya lukai giyógoi, kuccú Rohingya nizor jan basan forer hálot índala ói giyógoi. Añára noóile honóggua gurufottí zodi agor zodi cúmar ói faitan, añára beggúne pa óitan. Añára honóggua gurufot cúmar ói no farer, noóile dunúwat golan foribó, noóile uggúat udda no golan foribó. Ibát golile ubaye mari félaibo, ubát golile ibaye mari félaibo. Yá to dunúwat golile de óile dunúwar hátot mare mar háibo. Te war ehón military ye gorédde hawai war. Moge gorédde ki zobini war. Moge war hoçé gorér yián sinan foribó. Moge war gorédde hoçé hara takot loi tarar ziín niki youth ókkol asé bárotti dhakaiye tarare dhakai Rohingya ókkolor farat mara aiyóre attack gorér. Te morer hon, gór eri dom forer har, zobin eri dom forer har Rohingyar. Te ehónor boktot mare zendilla mor báiyain ól tarar lidar ókkolore gali guluc gorér, tarar koum ókkole héndilla añárar koume yó añárar lidar ókkolore gali guluc gorér. En lidar ókkolor posamur zoriya, lidar ókkolor kurusir zoriya, lidar ókkolor ayacir zoriya am mozlum, am civilians ókkol duk far. Górot mare ó uzi zodi borbad ói zagói de óile fura gór yián borbad ói zaibói. Ehón sirif tappate zulum gorédde íba honnúa Mog. Añáráre genocide goijjé de íba hon Mog. Añáráre kotol goijjé de íba hon Mog. Añáráre decóttu durai de íba hon Mog. Añárar zobin hári loi de íba honnúa Mog. Añárar mosjid madrasa cóhid goijjé de íba honnúa Mog terrorist. Añáráre mane ki Arkanor zobinot mare tuwai tuwai cuni cuni zorgara diyé de, kotol goijjé de, zulum goijjé de íba honnúa Mog. Yián añárattú yad táham foribó. Mor báiyain ól, aijja añára ducmon sini no farir de óile añára maramari halloi goríyum? Ducmon sini no farir de óile mariyum hare? Har fokkótti tíyaiyum? Ítalla noni aijja añára tíyai no zanir de, hontí tíyam foitto, tíyar hontí? Toi añára beggún hára félai ar mar hás cúru goijjí sare mikkátti. Mor báiyain ól, RSO r ekkán hákikot onoráre iñótte hotá ekkán asé, skip gorí ore hoi di. RSO tonzim íba, e RSO tonzim íba, dunúwan mare onorá compare gorí só aijja. Engoriyóre Arkanor zobinottú awas aiyér dé. 2012, 15, 16, 17 mare ze awas wá diye awas ibá aziya tarikot mare mac foijjonto ór awas dedde Arkanor zobinottú. RSO aziya kemor bútore bahaduri dahádde híjara ókkol. Tarár maáinde taráre. Lekin maáindor hosúri nodir, aññí bafaindor hosúri nodir. Ítarar amolor hosúri diddi. Ítara aziya ze hárkot ókkol gorér, sair thénga januare goré de híndala hárkot ókkol gorér mor báiyain ól. Tarár maáinde honó din ínolla taráre foida goijjé de to no. Hár maáinde honó nizor foijjaindore burai rastalla foida goré de to no. Hár maáinde fuain ba burai óde yíanore saá de to no. Bála óde yíanore no saá, maa baf óde gíhin. Maa bafor doc no, ítarar doc, ítarar amol. Mor báiyain ól, fua uggúa háraf óiye bóli tuñí fura fuaindore háraf hoi no faribá. Ehónor boktot mare ARSA hon fokkótti asé, RSO hon fokkótti asé, onora só. Zará buzí no faror, aziya óile buzó. Aziya óile buzó. Aró Mogore mane ki cótti gore de, Mogore manúic dedde, fuain ókkol dedde, tar maye, tar beçiye, tar boine foida goijjé fán goríyore fuain ókkol dedde. Mor báiyain ól, ehónor boktot mare ARSA jomat ibá zeéñtte komolla uiththé, héñtte lóti hókkor uore asé yó, héñtte accíl yó, ehón asé yó, samme táibo yó. Hár jongot mare hissá lor, jan porwa no gorér, aziya só. Nizor faijje mari félaile cóhid no óibo de yíanolla bóliyore ARSA r mujahidin ókkole Mogor thimot mare goli, Mogore cuni cuni mari mari cóhid ór. Onora yíanor mare andaza lagai no faron né, ítara hókkolla uiththé né, na hókkolla uiththé? Ó mor hozorot ól, mor koum ól, koum ducmon sini no faró de óile, koum nizor rait keéngorí sinibá, hon fokkótti tíaibá, yían keéngorí choice goríba, hoó sai? Juab táa de óile onora comment ot mari diyaibá. Yar fore mor báiyain ól, Arkanor zobinot zedúgun cóhid óiye, mozlum óite, mujahidin óite, masum óite, mosjid óite, madrasa óite, iskul óite, gór óite, family óite, ín zaya no óibo. Ecók bála bála hóbor onora fafán subscribe gorí rakíba. Zeddúr faro eddúr share goríba mor báiyain ól. Allah taala hár boktot mare koumor hókkot mare, koumor mofaatot mare awas tuli faribálla añára beggúnore toufik douk. Amin. Zedún báinde añáre support gorér, Allah taala tará beggúnore support gorouk. Amin. Allah subhanahu wa taala añáráre hámica haramottú basi, najaizottú basi, halalor torof kayem, dayem, sabit táki faribálla toufik enayet formouk. Amin. Ar yar fore mor báiyain ól, ehón Arkanor zobinot mare Bormar military ankorib aibar bokto ói giyé tará, ar tará ehón ziíne niki heski ókkol loi marer, ínor mare beca beci Mog moijjé, añárar beca beci Rohingya mozlum ókkol, ziín córi no fare, kessú biyaramma ókkol asé, boc ói giyé goi keéngorí córibo, bout dhilla mamala rizon ókkol asé. Toi aziya ítara hodin foijjonto hoçé hána, hoçé faní, hoçé mane ki tarár hestán. Aziya tarár ek ek minit, ek ek sekend hondilla gorí guzara gorédde Allah de tará behétor hoi fare. Hólus dua gorí no báiyain ól, ar fucá hamai di gín. Bidecót mare ringgit, dollar, riyal, rupis. Ó báiyain ól, juta, ín, onora ar kiyólla? Aziya dinor mare tuñí tuáñr koumolla hóroca gorí no faró de óile ar thiañ ín kiyólla? Fucá ín kiyólla? Ín honó cizolla no to. Nizor koumolla no ni? Wotonot aiccé de nizor wotonolla no ni? Nizor wotonolla aiccé de óile nizor wotonor mozlumolla no ni? Tarár zagat yó añára tái faittám ki no faittám? Allah taala añáráre no lage, añáráre ainné behétor zagat mare. Añáratte báfa sinta gorán foribó taráre zubane, jane, male. Ehón filhal Arkanor zobinot Rohingya ókkol zedún asé beci dukkotor halotot, hár ekkán cizor uore. Lekin tomacá sói aiyé sai táikki. Moroiya morer, maroiya marer. Sáza, dom foitto dite sáza no far. Bekosur, hé, íba sáza far. Same aziya honó zaga safe nái. Arkanor zobin, Bangladec, muhajer kemp, aziya honó zaga safe nái mor báiyain ól. Ítalla Allah taala buzibálla toufik douk ar koumore. Ehón añára mane ki video igán lamba ói zaibo de hísabe añí onoráre ziín zoruri voice asé, igín incállah 313 nombor part ot mare incállah onoráre, 314 nombor part ot mare onoráre incállah añí fúnaiyum. Voice ín fúniba, beci dorkari voice. Ehón Arkanor kessú update kiyólla hoilam onorá sini faro fán. Ehón Mog bagiye kuwot tará yó strong goijjé, ehón military yó dhaker. ARSA r fuain ókkol yó ehón filhal foillattú boro mozbut. Tará honó utónot mare cút gorédde, zetónot mare maa bóin ókkolore ottacár gorédde boktót, nela gola gorí faredde boktót, étonot mare tará estemal ódde. Éçe ziín Mog bagir fokkótti dalal ókkol asé, militarir fokkótti dalal ókkol asé, iíne keñça boniyóre tíyai táikke. Toi aññí tarare yó hoóir, sais tura bek házar zodi mori zat goi, na cóhid óibi, duniya yó hárabi, ahér yó hárabi. Ehónor boktót mare turattí sát don foribó de háre tura behétor hoi farot. Januar edde hoi faro, ehónor boktót mare tura hoi no farot de óile turattí boro behétor januar. Ítallai agar zodi ARSA r fuain thaimor uore turar jan loitiyó fare, turar maa bóindore basaitiyó fare. Yián kiliyar. Kiyólla? Ítarar daitto, hítara eçe asé de mozolum iínolla jan dibiyó, jan loibiyó. Difar motolob ódde yián. Ítallai tura agar zodi rukódde óile Mogore ruk, military ruk. Military boro hátiyar maribó turar farat. Toi tura añárar maa bóin ókkol iínor mare sáza bukot goram fore. Ítallai mor báinol gom ói zogói, thaim asé. Thaim ibár mare fáida tulo. Rohingyar dalal ókkol, Mogor dhula boi ókkol, Mogor tabbe ókkol, terrorist tabbe ókkol, ó gunda cóndoraci ókkol, tura fún. Tura muke ibá no faibi, turar maar nek ókkol aiyé de óile, turar bóinor nek ókkol aiyé de óile, turar beçir nek ókkol aiyé de óile, tura ki gor, turar bafore, turar bonare dhaka. ARSA re confirm gor, ARSA re tura information de. Lekin tui hodin basibi? ARSA ttí no basi faribi tui. Tui zarre net dor, zar fóti sát dor, zar dhula boror, zar dalali goror, zare boin diyos, zare maa diyos, zare beçi diyos, íte tore maribó, tui likí lak hotár nan. Aziya noile haliya thaim fis, tui likí lak. Tallai Allah taala zalimore hono halotot mare boc no goribo. Onorare incállah next part ot mare añí onorare en hodún kalguzari hoiyum freedom fighter ókkolor. Aijjó foijjonto udda, ehónor boktot udda kom beca beci báinde buzi faijje, olfo báindor demakot mare cítane osso osso ókkol dhali diye. Tallai Allah taala beggúnore sóiyi platform ot mare ai one voice ot mare Allah pake haz gorí faribálla toufik dok. Dolot diye de bái ain, dolotore bokto ibát hóroca no goró de óile ar muka no faiba tui hóroca goríbálla. Arkanor zobinor mare asé de manúic hondilla, mane ki zorurotor cis ókkol, hajot, tarar hajot ókkol hodún samme aiccé. Tarar zorurotor cis ókkol añáratte muhaiya gorí don foribó, añárar Allah diye de cis ín wapes cíniyo loit fare. Allattú hono muckil nai. Allah gorok añárar koumore hár boktot mare bálagan báfi, bálaganor uore kayem dayem tákibálla toufik dok. Allah subhanahu wa taala zedún cók hocto faiye Arkanor zobinot, ítarar Allah taalaye joldittú joldi normal ata gorí dok, tarar family re sobor ata gorok, zara zara communication ókkol siri giyói tarare joldittú joldi zohazog gorí faribálla toufik dok, amin. Zedún duk far hána loi, faní loi, ilaj loi, Allah taala tarare Allah muhaiya gorí dok. Gazar de Filistinor musolmanore Allah pake hár boktotte hefazot gorok, modot ata gorok, amin. Onorar bái Shobbir Ahmod, añí gunagar, Allah wokfo somo fade óile duat mare yad goriba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.